Azul fell-awen s umata srid, ass-agi si Tizi Uzzu, anda i ɣ-d-tesnubget tbaḥant-nneɣ Lamya. Lamya d yiwet n tlemẓit akka yettidiren di Fransa, meɛna tḥemmel idles amaziɣ, tḥemmel ccbaḥa n wawal imi d tamedyazt ula nettat, tḥemmel akka akk ayen yerzan taqbaylit d tmaziɣt. Terza-d beddemma ɣer dagi ɣer Tizi Uzzu, i wakken ad s-texten neɣ ad s-teṭher i mmi-s Waɣlis dagi di Tizi Uzzu. Azul fell-am a Lamya. Azul fell-am. Tamaziɣt. Tamaziɣt. D-iniɣ lferḥ-agi rǧiɣ-t s ccuq. Xas akka iḍul, mais atan yusa-d nnhar n wadeg ad sxetneɣ i yizem Waɣlis. Ad d-iniɣ mreḥba yes-wen irkelli, wid i d-yerzan ar ɣur-i, wid i d-yerzan ar lferḥ n mmi. Ass-agi nesɛa daɣen weltma ɛzizen, yemma Ɛzizu, d tinebgit n lḥerma. Tanemmirt-im, ad tili yid-neɣ tsetḥa ciṭuḥ, ha? Ula d isem-iw iɛreq-as, nekk isem-im akken. Maɛlic, tetqellaq, ur tumin ara ad d-yaweḍ wass-agi, ncallah d ṭṭhara tamerbuḥt, d tin ay iɛeddin s talwit. D izem Waɣlis akka d-nenna, ɣas akka tettidir di Fransa, arraw-is ṭṭfen ismawen n Imaziɣen. Ad tili yid-neɣ yemma Ɛzizu, ad tili yid-neɣ Nurya, ad yili yid-neɣ aṭas n usmekti s yidles amaziɣ. Qqimet-d deg Tmaziɣt Musawi, ama deg usebter unṣib n Facebook, ama deg la chaîne YouTube Tamaziɣt Musawi, ad twalim aṭas n umaynut syagi si Tizi Uzzu. Tanemmirt-nwen.